di partikianon hupasata mima tu hamu amang beru nai mimi atik dia adong si pangidua muna amang beru si dodo tima gabi mah jala horas tapajolo motik naik dihita boru bere ibe bere. Jadi mau lihat mah dihamur raja di hula-hula nami dihamu saluhut nadia kasih matuan nami doli songoni maro akasih matuan nami boru ninong sikop mangaleon partikia tuhami dihami ke pamoro munah di bagasan bason songoni mari hita boru bere ibe bere narong dibunuton dohor nasian perawang buadus marohata sadata maita gabe majalah horas. Jadi mau lihat mah dihamur raja di hula nami alun ngasahat partikian tuhami mau lihat mah parjolo tapasaha tu amata pardega basai ala rak mangarajumi do hita dia kaholong nasian tuhatai bo hita raja nami marlasi roha hita di bagasan tikion rap do hotami raja ni pamoro muna dinang gunop umur ni pungo tahun 25 tahun marpesta perak mah hita di bagasan tikion di umur ni punguata. Jadi raja nami raja bolon inak sorry pada dihami akka pargelengom muna dinasalilingon molodungpe dia dong akan nahurang na lobi dihami akka pargelengom muna marupok kamur raja ni hula-hula nami di bagasan partikianon raja nami rohami marsoba 10 jari-jari uduk dos majujung molotung adong dia kahurangan nami di pamerengan nami tarlumobi dia ka pakateon nami marupuk kamu raja ni hulor nami di bagasan no bason di pesta perak di punguata peparputa toga sinaga di dok hatanis tua-tua si bigo baroba si tapi-tapi pidong toba denggado hita marsi pasar dosa asa tubuh akala si roha tu hari napang itu di dalam lima raja nami walaupun ngadong dia kana hurang nalubi nami pos roha nami ajuhamu mahami hami akapal gelong muna raja nami songoni babadun nami emang beru laos di bagasan basomma perhitian ka sobba nami perminta maafan nami tuhamu dan raja ni hulo nami alu ngasahat partikian tu hami akapal gelong muna neng roma hami raja nami lau manobana bahamu saluhu nadia ka raja ni hulo nami songoni morot akai nato sori pada alari raja nami ba jalohamu ma mana songo dia pe molo holatang marsoba pena buat terpasal tami amat tuhamu na raja ni kulo nami ba las maruhani rajai gabe amang beru satabi disangak muna amang beru nami na beru nami molo tungpe rohamu amang beru nami tangam marsoba tuhami saluhu na kahula-hulamu molo ada nian naing dohami nian pasahaton ulos dais perhitian nami mamasu-masu hamuaka amang beru nami na beru nami alai mamereng mahita te amang beru di partikianon dia ka ulautta hita do mabaik kita terlaba ate jadi manang bohave nian aka hula-hula muna dong atubu nami na sia kilova pe adong neng hato si pasaton na do si ulahonon na jala asa boy ta ulahon song rencana ni aka hamu panitia te amang beru las maro hamuna temang boru mulutung holak kamu pen noro tu hame temang boru ate unang manarita daging do todimu amang boru sia kami masudi hata nami mai sia kula hulamu ate mangelek mah hame gabe mak jadi songoni mama songoni pada amang pada nami gabi neng borha mahami manobar raja ni hulu nami beda mama gudang soba-sobai
amang boro. Jadi pangkorsi nami. Alang nga sahat kami marsio lupa-lupa dohok godang lia godang soba-soba. Baik kamu ma hasahatan dohok si titio.